Pamiarsa, nyanggra pangrauh Taun Baru Imlek, sawatara toko ring Kota Denpasar sampun ngawit kakosekin pembeli. Makudang-kudang pernak-pernik khas Imlek kadol ngawit saking lampion kantos angpau. Sane menarik, pembeli warsane mangkin akehang saking angga usaha. Kahanan mabinayan kapanggih ring toko pernak-pernik Jalan Sutomo Denpasar Utara. Toko inucap akeh maias hiasan mawarni barak, emas, saha warni khas Imlek, lampion makudang-kudang ukuran, gantungan tembok sane masurat pangrastiti tur pangapti kantos amplop angpau ngadautin manah pembelinyane. Andi, pedagang pernak-pernik maosang, para pembeli rauh saking makudang-kudang sektor usaha, sakadi hotel, kafe, restoran, perbankan, showroom kendaraan, kantos sekolah. Selalu antusias untuk menyambut Hari Raya Imlek secara nasional. Terus baik bank-bank, baik showroom-showroom mobil, sepeda motor, atau kafe-kafe, resto-resto, terus hotel-hotel, semua juga ikut menghias secara nasional. Dan mereka ini sekarang yang mereka hanya menambah yang kekurangan-kekurangan. Antusiasnya sih semua di masyarakat sih bagus, baik secara perumahan tangga juga. Banyak permintaannya. Ya, permintaannya ya cukup lah, memadai, tapi tidak apa sebagus tahun lalu. Secara umum apa aja yang paling banyak dicari oleh warga atau ya, konsumen? Ya, konsumen yang banyak mencari hiasan itu ya lampion, terus apa untuk pernak-pernik yang gantung-gantung, baik berupa lampu maupun berupa apa garlan-garlan, itu mereka selalu membutuhkan hal itu untuk hiasan-hiasan Imlek ini. Yadiastun warsane mangkin ngranjing tahun kuda, nanging akehan pembeli numbas ornamen sane ketah wentuknyane. Ring sajeroning nampenin panincapan pangaptin kramane, para pedagang sampun mapidabdab daweg 1 kantos 2 bulan sadurungnyane, ngawit saking nureksain kualitas barang, netepang harga, saha genahang becik produk ring toko. Akehan barang rauh saking Tiongkok sane kalimbakang importir ring Jakarta tur Surabaya. Pedagang maosang, yening wenten pangarsan sane nadak antuk wilangan sane akeh, majanten nenten sida kadagingin, mawinan stok barang mawates. Ring sajeroning agengnyane gegiras angga usaha inucap, pernak-pernik Imlek ring Denpasar kaptiang sida sayan meriahang pikiling Imlek saha nglimbakang ekonomi lokal. Winata miwah Mastika, Bali TV.